Nitâk pha suapi u leh naute, a masa'n tu nitâk hun pha ei petu i Pa Pathian chung in kipâk thu um hen la. Chuleh tu nitâk ah YouTube channel mangcha Pathian thu ngaitha thei ding ah pan hun latu Vaiphei Tawngsua adminste chung inle kipâk thu ka gen ahi. A bîk tak in unaupa Malsawm chung inle kipâk thu ka hun gen sawn sawn ahi. Tu nitâk ah Pathian thu i holimna ding uh ahile, Ginna Gâlhât Zotu Hinkhua ti ahi. Pathian thu hing i simkhawm ding uh ahile, Hebraite bung 11-na, châng 1 apat châng 3 leh châng 7 leh châng 8 kikâl. Chun, Jakob bung 2 châng 14 apat 19 kikâl. Pathian thu hing sim ngal tai tiu. Hebraite bung 11-na, châng 1 apat châng 3 leh châng 7 leh châng 8. Ginna hi thil kinepnate um ngei a hetna, thil i mu nailote hetchianna ahi. Ginna ziakin i pu leh pateu khua pachat a la law tau hi. Ginna zia khawvel hi Pathian thu a kisiamfel zo ahi tai ti i hiu a. Tichun, mutheite hi a kilanglo ah kipat siam ahi. Châng 7 leh châng 8-na. Ginna'n Noa chu mu nailo thil ah Pathian hillawknate a pom ziakin a inkuante hinkhua dingin kuang a tun, zia chu khawvel thiamlo a chan in ginna ziak a dikna golupa a hung hi tai. Ginna'n Abraham in a lua ding gam chu zuan dingin thu a awi a, a zotna ding lam e masa lo in a kipandok ta'n. Jakob bung 2-na châng 14 apat 19. Ka suapite haw, ginna ka nei hi ti'n nasepna la neilo chun bang a phachuam diam? Ginna chun a hun hukdam thei diam? Suapite pakhat ngawnchang in um henla, nêk ding tasam taleh, la lak ua pakhat chun a kiang ua thamuang tak in chia inla, lim tak leh va tak in um ta'n ti henla, taksa â ding mamawte pe diak lo in leh bang phachuam diam? Zia gual ma chun ginna bep nasep neilo chu thisa ahi. Ahi'n, mi pakhat in, nang in ginna la nei a, kuama'n nasep ka nei hi ti taleh, la ginna chu la nasep pang lo in ei etsak in, kuama'n ka nasep in ginna hun etsak ing ka. Pathian chu pakhat ahi ti la gingcha, la bawlphai thithate'n le a gingcha ua a kithing sek uh ahi. Lalpa'n a thuhing i sim thâkte chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta henla, pauchapna nei tiu. Lalpa, tuni tak hun pha lei pia, hi tak ah ka suapite, ka unaute, a nai a gamlate tawh YouTube mangcha ah Lalpa nangma'n la thuhing holimna ding ginna gâlhât zotu hinkhua ti a poimaw dan leh a lul dante va genkhawm thei ding ah Lalpa hun pha ka nei ziak un a masa'n la kiang kipâk thu ka gen ahi. A ngaithatute, a gentute leh tuni zia gual ah hun mangtu zosiate la Thagau Thiangtho ei malsawm a, a bul ka pat ua pat leh la thu ka sim thâkteu leh ka gendaw ding zosiateu a thak ah hung malsawm thak dingin tin ka gitlo ngaidamna tawh ka Lalpau Jesu min ka hun don uhi. Amen. Thumapui introduction ah i gen tâk gual un ginna chu bang a hem? Ahiloleh bang hem ginna? Ginna hi thil kinepnate um ngei a hetna, thil mu nailote hetchianna ahi. Hebrai bung 11-na châng 1 ah ginna neihoi a poimaw dan leh ginna chiapi hoi zel ah ginna zotu hina chang zel thei ding ah Pathian in a chate eite hi ei siam ahi. A panina dingin ginna hi nasep panglo ah thi ahi ti etsakna Noah hinkhua i sim tau a, Noah'n kuang a tu, ama a ginum ziakin leh ama nasepna ziakin tamtakte leh khawvel ah thaichi, ganhing leh a inkuante'n hukdamna a chang tau ahi. A pathumna dingin ginna chu taksan chate â ding ah sepsua ngai ahi dan i hethei un, taksa leh thagau a le i hinpiu chu ginna kichian tak nei ah sepsua hi ahi. Etsakna'n, gamhuai leh dawite, thithate'n le ginna chu a nei ua, himaleh a sepsua lo ziak un a ginnateu a thawn mai ahi. Chun, ginna sêmsua lo chu mingol ahi ti ahi kit in, ahinla ginna nei a sêmsua leh bawltu, bawldoktu chu mipil leh midik ahi ti ahi zawi. Chun, ginna a gâlhat zotu hi theina dingte chu Lalpa Pathian ginna, nangma la kiginchâkna leh midangte ginchâkna leh midangte ah ginchâk theina sêmsuatu hite le ahi. Ziaziakchun tuni tâk ah i gen nop pen tak chu ahileh ginna gâlhat zotu hi thei dingin Pathian lau ah hinkhua, taimatna, diktatna hinkhua, midangte awlmawna hinkhua leh bangkim ngapcha hinkhua mat ding ti ahi. Zia hinkhua lawtinna sêmsua thei dingin Lalpa Pathian in ginna hat leh muanum ginna tawh ei pui chiat hen lang, chuleh ginna ah sêmdok hoi a, ginna ah sêm zing hoi a, ginna ah zotu hoi hi thei dingin Lalpa'n i mimalteu leh i pawl tin uh hitaleh i umna mun chiat un a thagau in ei mapui hen la, ei umpi zing ta hen. Lalpa'n a thu ei malsawmpiak ta hen.